Cholo, kardom dei, kardom dei. Kardom, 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 kardom. Cholo, bang lilang bo. Chesterfield antin longlo. Tren, tren. Oh, birthday. Tren, tren. Birthday. Tren, tren. Bang, barang. Tren, tren. Tren, tren. Tren, tren. Tren, tren. Hey, birthday. Bang, ho, bo kami. Tren, tren. Birthday. Live dei. Thank you. Itum aphan minta te pin pen. Itum aphan labangso rat kamahi kume. Labangso chingthur nang ma? Labangso chingthur nang ma? Itum chingthur nang ma? Long live! Rat aphan to, pini message pitha. Nelitum la APHLC pen nikte kethom labangso kachesong kepado, nelitum aphan labangso ni nerkep kachesong la West Karbi Anglong nangkedengpon along CEM Tuliram Ronghang song throk atum aphan sitame patikukdunlo, akeng poho habet, lasonsi JACAS atum kachesong ahut sitame akeng pahu hapdun laplo. Lason nangkasi UPDF atum kachesong sitame laso kachesong sitame alangtum patikukponglo. Ik nang kopine message nangji ma? To rat aphan message pitha. Pini akero pipar piho. Isi rat aphan pachini kangtung ke lahenlo. Ilitum aphan nangbenglo. Seta labangso nangkebeng abangke itum ake-ong aphan ke nangbeng un-edetlo. Kalang. Athema aron si haidetlo. De. Kalang. Aron pen itum kachesong tame itum aphan aron nangpi dokok apotsi Indian Constitution Article 19(1)(d) lapen Article 19(1) clause 2 ateng pen itum aphan nang release nangkoklo lapen ison pen abangke Article 21. Heart and soul of the Constitution. Ilitum fundamental rights ta pulo. Lasi laso ateng pen ilitum aphan nangbeng-o kelongledetlo. Itum aphan nangbenglo seta aron aphan beng un-edetlo. Kalang. Itum pini ke nangtet longpoplo. Kalang, la ilitum kachesong a-success abangke. Kalang lo, kalang lo. Lasi abinong ke rat atum matha tahai. Nelitum nokbe pusitame abinong et abangke nelitum le nokbe kali. Aron si nokbelo. La Indian Constitution aphan itum choro nangji. Lahenlo neli ahin pen message abangke. Lapen non abangke itum aron message chedam nangpo. Aron abang itum untik itum ingchap nangpo. Lahenlo. Ahok, ahok. Thank you, thank you, thank you. 1 minute. Live slow. Sixth Schedule long live! Sixth Schedule long live! Tribal unity long live! J I Kathar long live! J I Kathar long live! Sir. Sixth Schedule long live! Tribal unity long live! Manali. Dorsing Timung long live! Rat aphan message pi ma sir to? Long live! Thangde, thangde, thangde. APHLC kachesong lake Karbi arat pensi kachesong. Hills Tribe atum aphan thurpak si kachesong. Athema democracy ateng pen, democracy aron ateng pensi nelitum labangso Article 244A ha 1969 ahut pen nelitum aphan nangkepitang Article 244A labangso ningkan 53 kepleng tanglo. Sitame pini arni anta Government of India atum ilitum aphan thang ilitum aphan nangpachun aphan nangbor-ipedet. Laso angbong pen ilitum aphan non ningkan 53 itum aphan nangpipedetlo. Non Doctor Himanta Biswa Sarma ha Tripura adet along dam pensi Tripura adet atum aphan Article 244A alangtum aphan piji pu kechakram aphan kabor-i. Lake kachubai. Jongsi Article 244A Tripura arat aphan pivekji pulo tangte Karbi Anglong arat aphan ningkan 53 pi pulo nangpithekthedet ke. Ahok lang. Lahenlo. Lasi Amit Shah punoi, Modi punoi, latum North East along election aphan nang campaign kevang, labangso campaign along Assam model pu alangtum kaningje lake, lake inglong aso aphan kapavir amodel pusi nelitum puponlo. Lahenlo latum. Police aphan de aron kethe. Lale tu pachini. Aron kethe nangkok. Aron kethe nangkok. Aron nangkok.